Мон егит нылаш Вероника. Мон егит пияш Пушкин. Ми егитэсь, ми задоресь, ми котькытчы но нырмес чуртнаськом. Егит вакыт со сыӵе дыр, куке тон вамышъяськод улонэтӥ сэзь но капчи мылкыдын, номырлэсь но кышкатэк. Азьлань, егитъёслэн улон яркыт. Мон егит. Мон егит. Мон егит. Тань, тёзка, кебитэ. Та ваньмыз кебитын лэсьтэм маке ведь, озьы ук? Бен, та арбериос ваньмыз лэсьтэмын кебитын. Тань таиз тань туж, туж вашкала. Амбарный кенос замок. Опа, ужа но ай со. Бен, со ужа но. Вот, гажано эшъёс, та замоклы уг тодӥськы кӧня даур, но ог ньыль-вить дауръёс вань дыр ни, но. Но ичигем дыр, но али но ужа на. Но ужа. Паймымон воксё. Личико-то попроще сделай. Секыт ук. Гажано эшъёс. Секыт ук, да. Та молотын, та молот мынэсьтым но секыт кыске дыр, малы ке шуоно, тазьы мон кутӥсько но, ну вот киос ик кыско лань, секыт. Ой, уг вормиськы. Таин тани ужало вал шуса воксё паймымон. Али но таин ужаськоды на ай, Александр? Бен, ужаськом, ужаськом. О! О, ух ты! А таиз мар таӵе? Я, учкы, учкы, я, малы со укша? Тодӥськод-а мар? Массажкалы кельше. Массажка. Зэмзэ но, гажано эшъёс, массажкалы кельше йырсиез, ну, кышномуртъёслы мар ке но кулэ вал дыр, оло нош. Вашкала удмуртъёс вал охотникъёс, пӧйшурасьёс, чорыгасьёс. Вот самой та чорыган острога. А, талэн ещё ныдыз вань тазьы, да? Бен, ныдыз вань солэн кузь. Пӧсяськиз ини та. Молотэн ӵош ачим берлань тазьы медам усьы. Уху! Кебит. Дуръиськон инты. Туннэ ми Вероникаен ӵош эскеромы та ужез ас выламы. Мар пӧрмоз, учкоды. Ма бен молот киын, ужан мылкыд пачылмемын. Эшъёс, мон туннэ лыктӥ Кез черкогуртэ, зэмос дуръиськись дыр, шуом, кебитэ, аслаз кебитэз тодматске, та Александр Лекомцев. Чапак талэн тани та гурез, туала сямен ини со быдэстэмын, но мон учкисько, тӥ маке но сыӵе аспӧртэмлыксэ лэсьтӥськоды. Туннэ монэ но пичияк дышетоды дыр. Ну, кӧня ке бен, дышето. Татын трос котыръёсы, арбериосы, вужъёсы, всё, соос сярысь можно вераськыны час но, кык но, дырмы мынэ, али пыром ни кебитэ, дуръиськом. Ойдолэ, адӟиськоды бере, вамыштом отчы. Татчы да мыноно? Бен, татчы пыроно. Айда. Айда пыром. Туннэ мынам дышетӥсе Кез ёросысь Сосновый Бор гуртысь дуръиськись Пётр Лекомцев. Петыр агай витетӥ поколениын дуръиськись луэ. Выжыяз вань воргоронъёс та удысын ужазы. Али Петыр агайлэн быдэс кебитэз, вань ужтӥрлыкъёсыз вашкала даурысь кылемын. Котькудзэ басьты, ваньмызлэн тунсыко историез. Тани, учке но пайме, та пичи музейын вань та ужъёс вашкала даурысь дуръиськисьлэн быдэстэм ужез луэ. Нош ми туннэ вашкала сямен ужаломы, но выль туала арбери пӧрмытомы. Вот та проволокаысь лэсьтом. А луоз-а со учкыны? Лэсьтом скоба асьмеос. Понӥськом сое шунтыны. Ага, тазэ но донгоно озьы ик нуиськом. Да. А эгырзэ кӧня поныны кулэ отчы? По потребности. Ага. То есть кортэз ворсан кулэ со озьы ик? Да. Вот кытысь со тӥляд? Да, с детства со мынам дедуш кебит вал, тятя кебит. А кин, мон тоже кебит должен быть по наследству, вернее, генетически ведь со ведь. И мынам мечта-то была, ну, мон 16 лет подручным кибитым ужалляй. Собере мон и милиционер вал, и электровозник, и тракторист, и всё. Мон всё равно, ну, мыным всё равно тянуло к кибиту. Ну и вот под старость уже, вот в годах-то, вот возраст, да, мечта сбылась. Нош мар быдэстӥськоды кортлэсь? Ведь корт со сыӵе металл, секыт, солэсь малы ке но секыт дыр быдэстыны. Ну, огшоры. Всякие изделия лэсьтӥсько вот кортысь. А малы со секыт? Это кылзо, пластилин. Очень эластичный, практичный материал. Два пальца об асфальт, сяська лэсьтом. Хоть бы что. Но али мар лэсьтӥськоды? Али мон дверной ручка лэсьтӥсько. Александр Лекомцевлы кортэн ужан понна молот гинэ кулэ. Зэмос профессионал. Тыл но ву шоры, пе, кема учкыны луэ. Мон шуысал на, синмез ворсатэк, кема учкыны луэ дуриськисьлэн ужамез шоры но. Чисто как кухняын вроде бы. Кухня. Кызьы сиён пӧраськоды, о. Да. Раз, татын. Шаньги, как шаньги. А тани туала вакытэ магес куро? Кыӵе изделиос больше вот куро? Всё-таки вот этот гарнитура, вот там шарниры, ручка, вот больше. А мон кызьы ке к заборам не особо. Уд яратӥське. А малы? А со монотонная работа, мон засыпаю, лентяй. А кыӵе ке но тунсыкоез, да, лэсьтыны маке? Да, да. А так-то мон больше всё для каминов, подцветочники, вот, яратӥсько вот лэсьтыны. Уг тырмы, давай этот, Мон валай, ма карыны кулэ. Юртты, юртты, давай этот. Вашкалаеныз ӵош сураське милям дуриськон интыын. Петыр агай, сёт команда, мон дась юрттыны. Вот, Вероника, тыныд чапак тани таӵе уж тупасал дыр. Нокыӵе но диетаосын пуконо ӧвӧл. Султӥськод, кыскаськод, но кӧй ачиз ыше. Петыр мед паймоз. Мон но быгатӥсько таӵе бадӟым секыт молотэн но ужан шуыса. Учкы, Петыр, паймы мыным. Мон пӧрмоз дыр. Пичи молотэн шукко, тон зэк молотэн отчы шуккод, ява? Я. А кызьы вот, со, вот кыӵе технология, кыӵе ке вань? Раз. Тӥни. Если мон молот тӥни, ага, значит, тон всё уже. Мон уже кулэ ӧвӧл ни, а. Дуриськонын аслаз сӧзнэтэз. Учкыса капчи потэ дыр, зэмзэ ке, жадёно, секыт но, киос саптасько, вань маникюр быре ик. Вераны кулэ, дуриськись — со одӥгез вашкала ӧнер. Гуртын соосты данъяло но гажало вал. Вань уж тӥрлыкъёсты угось со быдэстылӥз. И солэсь ещё калык кепыра вал, потому что дуриськись быгатэ вал вегнаськыны. Мед умойгес пӧрмоз шуыса, со даже кыӵе ке турын но, этот, ватсалля вал, горнэ. Не только турын, может, ещё мукетъёссэ кыӵе ке. Ну, раньше богатый вал. Кибит, мельник но вал богатый. Со пызь ведь молот кариз бен, а кибит, мол, там маке лэсьтӥз ведь. Всякую утварь, изделия ведь. Ну, по мне так пока не ощущается, что он это юн богатый. Вот нищий кибит. Пушкын, пушкын узыр, пушкын. Бен, отын мынам вань. Ну, мар, Петыр агай, мон учкисько, отын туж умой ӝуа ини. Всё, дась ни. Так. Поттыны луоз-а учкыны сое? Давай. Ой, гажано эшъёс, татын туж пӧсь. Али тани. Вот чапак, чапак али со тани яркыт, горд буёло. Озьыен, али тани та, тани кортэз молот кутыса коканы луэ ини. Али мыном, кокалом. Мед ни молоттэ. Ха! Кокады. Ми скоба лэсьтӥськом бере, скоба йылсо луыны кулэ. Озьыен, мыным валэктӥзы. Сое али йылсо кароно. Кароно тазьы. Пӧрме-а? Пӧрме, пӧрме. Всё, сияз ни, пон. А зэмзэ вераса, мон тани пайми: корт, вӧй кадь, небыт и туж кылзӥське молотлэсь. Давай, шукке. Кытчы? Молотэ. Тач, а. Мон чиньыяды медам шуккы, я только. Так, куасалтыны донгиськом сое татчы озьы ик. Татчы донгиськом. И куасалтӥськом. И шуккылӥськом сразу. Так. Поттӥськом. Татын. Вот отчы шуккылы. Кортэз вашкала сямен вуэ донгыло вал, нош ми лымые. Малы? Корт пе озьы юнмагес но, валамон, ӵаляксия. Табере скобае дась. Вот листик получился. Охо. Чебер, о, еттӥськыны вообще дыр, наверное, уг яра. Суто. Басьты. Вероника, тон ведь лэсьтӥд со ведь. Дак мар мон отын шукки гинэ но. А ведь главное ведь, подручники ведь. Подручники. Да. Ужъёсыз Александрлэн Москваын но вань. Озьы ик элькунысьтымы одӥгез министр но капкаяз Александрлэн быдэстэм уженыз чебермаз. Кезысь дуриськисьлэсь юртсэ адӟыны но тодманы соку ик луоз. Татын туж трос кортлэсь быдэстэм элементъёсыз. Ого, таӵе роза, о. Бен, сяська мынам со. Кортлэсь. Эшъёс, мыным таӵе роза кузьмасалзы ке, мон туж шумпотысал. Пияшъёс, яратондэс веранды потэ ке, кузьмалэ таӵе роза. Кудӥз ноку но уг шуя, кстати. Таӵе тани роза лэсьтыны, со вот зэмзэ но волшебник луыны кулэ дыр. Ну, наверное, волшебник. Вот, учкелэ но паймелэ мыным. Кӧня ке минут куспын мон тани лэсьтӥ тани таӵе скоба, одӥг. Лэсьтӥ тани таӵе скоба. Ну, таиз тани мыным золгес кельше, малы ке шуоно, таиз мынам куинетӥез ни уже. Лэсьтӥ тани таӵе тани скоба, таиз нырысетӥез уже. Ну, таза Петрагай лэсьтӥз. Неудавшийся кортчог шуиды кадь озьы. Бен, соин кӧня ке ужано на. Ну вот, тӥледлы возьматӥсько, кӧня ке минут куспын тани таӵе тани ужъёсты лэсьтыны луэ тӥляд но. Мон нырысь ке битыны ӧй вал, мынам нокыӵе но дышетскеме ӧвӧл, тодон-валанэ но ӧвӧл. Но мон лэсьтӥ, тӥляд но луонлыкты вань ке, лэсьтылэ, ваньмыз тӥ киын. Азьвыл сямен, яке туала амалэн дуриськисьёс пӧртэмез ӧвӧл. Киязы соослэн молот, синъёсазы кортэз яратон. Вашкала ужтӥрлык лэсьтӥд яке туала арбери, со быдэстэмын одӥг амалэн: тылын, кужымен, яратонэн. Мынам пиньёсы уз чидал дыр. Аша!